Tuar bagori lakan koratro constituency kaparlo dolamara northern range arlo thengpi igla. Lason sinilitung Karbi Anglong Tv9 news perangke Solomon Ingleng lapen Karbi Anglong news perangke Dorsing tong biatumpen dolamara northern range forest department arlo thengpi thengprang roklap pusi penang anar jeding klui arjulong lasi bangso alam ko ana hokma klardak pen kachini jia phansi pini nilitum Karbi Anglong Tv9 news perangke Solomon Ingleng lapen Karbi Anglong news perangke Dorsing tong biatumpen humridang bangso puthak Thekponlong laki dolamara northern range forest arloke thengpi kang huwa tumsi roklap non ke baljormansi wangprang anvetlu lasi isi non mathada memilu non dolamara northern range office along ranger thorom terang laki chilangdam desi meke janglok ma pu memilu athema anarlosi thengpi kang huwa tum ke roklok lapen thengge anatumta jumpik ningkaning koi bag dolo thengke enatum kedam lapen thengke endam hu thengpi pikang po thengpi ki thia porlote che endam dam lasi bangso teng lepute KAC kacharia bangphu CM Dr Tilram Ronghang pilo ranger thorom terang aphan ke mathapo tangte ang tonpen langtha Duar bagri pen Solomon Ingleng Karbi Anglong Tv9 news Karbi Anglong Tv9 News kelang rat ke dona phan nilin pen suri akardom pilo pini kopia thesi nili labangso habidang bong karjap ma labangso regions nili nalituma phan ke thanji ke pachini ji ke la phan loje dalamara range office labangso arlu labangso kusonoma office pen ran office pen lapu arlo kilometer hiniana khelu do labangso habidang bong arlong kopia thesi nili karjap ma lagela phan lo pinhangan arni penil to marjulong loje dalamara range office labangso arlo labangso reserve arlo ke mane thengpi ke rok atu kaita chimit me machine pen ke rok pen chenglok la pen ari pen ke plak pen chenglok program labason si thengpi kang ho atum jum pik posinil to marjul ponlok bontame labangso lam ni tum pinhangan arni pen tarlip lo la pen pini ni tum wanglo la ke nang li tum thek ponlok po la ke nona kimi ke plak side lo jo la ke patumi dek la pen patumi along ke plak side lo bons tame kopia thesi dalamara range office atum labangso RDN eda la pen kopia posi duty cheklem kleda alang letum tangka tong ke chan loma mante kopila mante alang tuma side ong cheklem kleda loma la ke athema thengpi thengprang la ke munira tuma kenang so thengpi thengprang yong si ave le putang te il tuma chethe ke wang ya phanta akisung do la pen botek wo so jontu januar sitame kereng ya phana kisung do la pen ile tu tomon ave pulutang te labang so thengpi ave pulutang te RV pen chenglok khiti bati ke choklem an sitame ile tuma kisung do aposi labang so dolomara range office atum kopia posi methang asai cheklem klede labang so alang le tum officer railo kilometer hinian ve labang so khelo bon semela toma khiti cheklem duty cheklem kle langtha lapu wan stame thengpi ke rok side lo sampri dang lo thengpi ave pin lo lapu son si kaita machine pen ke rok ar ki hangyo sitame latum lang ande amek jang clip ason si theklong lasi Karbi Anglong ke thekeding ke chari tuliram ronghang lapen aparta forest department SDO DO lapen program atung stame labang so dalamara range aphan nang letum kopisi puponpo non lake tarapung ali lapen borpung kali lake range office area tangte alang tema duty cheklem loma alang tema duty cheklem kle hala borpung tarapung athengpi ko an lo ne lak aniwang gari kewang hala steme langonde lapen wethang ahem thikku balong setame alang tum chelangle lasi Yeli Karbi Anglong Tv9 News ahin pen nangli tuma phan pachini loje Karbi Anglong ke the ke dinga tum stame labangso Karbi Anglong ka cheraya phan labangso thengpi thengprang a cheraya phan si range office bilo lapen ranger puno lapen aparta dio lapen anparta program kape claim dia phan si alang le tuma phan duty pilo tangte alang tum nong nam chochot loma tangte alang le tum alle phan si claim choloma mi thang labangso thengpi thengprang a phan cherai re labangso no habit
kaciraya phansi alang litum phan arpup tuan tang lo bon same alang litum cherai pon pede labang so puthak lasi nang litum prabjin pen kethe geding forest department atum kethe geding lapen aparta tuliram ronghang lapen aparta program forest department atum phan nili Karbi Anglong TV9 news sahin pen nang litum phan pachini pon lo lapen ansase nili non la pu alom same nili phuri pon po labang so video same ang ton pen nili nang to phan pathek pon long po tangta video le nang litum lang pon बीजेपी सरकार तुमपेन गांव चलो अभियान आसाई के देंग लॉक अपर होतमी ईएम रिचार्ड टॉक बीके रोंगमा ची चेवांगवे पुसी द्वार बगरे एपेचल से अमाई फुमंदर सिंह डिपेंड निजे पॉन केदम तांग निकान फोएम एसी मान डेट पेन नॉन निकान हिनी एमआर पू देंग एट सितमे द्वार बगरे कॉन्स्टिट्यूएंसी अफान थांगनाट डेवलपमेंट थे पनोंगले लपेन रोंगमा ची वांगवे पुसी द्वार बगरे एपेचल से अमाई फुमंदर सिंह डिपेंड निजे पदुपॉन part alon kan proxy lo MEC part mandat pen on kan hini ke EM ke chok thilo ye la sila so chok dat pen dak duar bogre arat pan ku pe development ke wan nang tum isi back thek long ma duar bogre lo development ko bank ke non ke duan sitame aprang congress ho implement ke akam telang tum bank ke claim ke hala so ke ki proof ke akam mukha telang tum claim lo non bank ke dak thek long le mumin isi ni la nung tu dalam mara asrom dan yang klaim lo lan velo development bank ke baki bank ke lang litung bank ke hala gome la kongres ke do hut isi hini ki program kam klaim lo lan velo dan badu tawi development ko bank ni tum thek dong le athema la bank ni lo tum chat kali bini duar bogri arat thek lo do long ka we ringwell ka we la son thek dong lo sa matru la sere group tum phan ke be kontak la meeting pa chang oso pa jing ke krei pola nalo suni la block atum pen la pahang yo pahang highland vel ko pe development dong to ne thang na chini ne tangde lason si pining surhini rang koira planning kan lakha krenar ke bapong lok sabha member of parliament MP kilik nang tibok bo manjo Assam election commission penta kilik arni pangdagji doko aparahut non India det PR lo kachari bom BJP sarkar atum penta Assam Pradesh BJP atum pingkhat ponateng pen gaw chala abhiyan pu ajai mek paman ponsi Karbi Anglong district alongta lakha ke thom SD autonomous district anghoi chepahai ponthuji aphan chisik chedang bom masonsi thekpon long bom lo non bank ke la gaw chalo polen tung ke deng bank ke la lo non bank ke ronga ju dam po ronga ju la kidukela garat tum pan ki pachurai dam tap pachurai dam pru lo kasi la ke be dami halang to election ji pai ji pansi la ke gaw chalo pu ke de ahok pe ke gaw chalo gali lo la ke BJP chalo pu program lo la so posi halang tung ke men bank ke la pu bank ke hino da i pu ma se halang tung bank ke non bank ke gaw chalo pu ahok pe bank ke la ke BJP chalo la kidu ke lu dan ni po rong so tum pan ke be dam tap ke be dam pru non da la hem ke tang te tang ho ko non ne ration card ke tang te ko no si kilong le ko no ma pula tum non kiri ke tar li pula te tami non election apor telang litum non chini chonwa ration card kelong don data ho hem ke tang te tang ho pasame non apor telang litum kiri ke tar libji pu bank ke alang litum deng no melo sitame nili matha don bank ke derong lo athima ningkan pho ke chok yi hut si la tum bank ke election apor se deng chok la bang mane ahok per bank ke hut ke chure la bang se nili jonon dagi ni duan nili tum episode 7 bank ke Bonta duar bagri constituency long pen BJP pen pahai pon EM Richard tong bialang lininkan pho MEC mandat pen non ningkan hini EM mandat pen tame rong along kachewangji kali non gaw chalo abhiyan pu asai ke deng anta thekpon long le pusi duar bagri EPCLC mai phu mondor sing dipen ningje pon la pen kidam teng election ahut rong arala tum EM Richard tok bia phan vote che jog don pen pahai det tame non alangli EMR pulong lok pen alangli phan kachetong damji phan lapen kidu kisonga hotami tangkal ka chohang damji pustami rong local leader along pen NOC mating leave letter cheponang ses dolamara benavena stock bi Karbi Anglong TV9 news phan ba Karbi duar bogri rat phan kaching hondo pute alangli tum la bank ke signature ke nang yitango bala dak local amune tum pen permission ipo nang ke kam velo
athema aleng lige aleng li siem alamen bang ke duar baguri arat pan aleng li tum ke cari nanya bang ente non bang ke ladak dola mara long yong si VDC chairman alam se arju chor le VDC member to alam se arju chor na BLCC amuni to alam se arju chor le ba local development president secretary alam yong se arju chor le bote dong ko de mimuna lo aleng li risani son de non te ta so teng ke tek te bote non bang ke hak rasul le liberal leader pan se aleng li bang ke ruk tu en rong le hala to alam se arju rong le bote aleng li do pen kupia li lon te song thom chilang pet pen nili balok dharna ke dopon lakhain korapon nili constituency ka parlo chkhela longsita krepo arni ASDC Youth Forums KSA KNCA hamphanga song atum chingrum pet pensi PGR VGR buthak dongka mungka malong dharna dolo labangso dharna do det perapi arni kang samapor pangthek thek the kiche aso bihariatum tengkheng dun dut pen ajo KSA hamphanga song atum aphan areng ahu nagapaso du abuthak nilip KSA head branch nilip auto association lapen KAWJF Bokajan district committee atum chilang pet pen pinini phai kretrok arni justice mate protest ke padokona hut nilitum pherang ke thengno alang litum pen kaning je pona tengke action avetik ke pachesong tamte puta pachini pon la siang ton pen alang litum pen le arju pon lona Nilipen Harbamon Rongpi, camera person Longlias Terang, report Karbi Anglong Tv9 News. Aprangsi media kote domphan aprangsi choro pajolo noni tum ke ningje na yalam ke kado weda theklong prong lo kado we ning oi ning du pensi dolo lasi nili non rada phane pachini bang ke isi tum Karbi Anglong team Karbi Anglong phan itum ake hai CM Dr. Turong ha ke dam tangan ning kan sitame la sosi KSA Karbi lo chali asom phan Bihari Bengli tum nange chok 2019 aning kan lamding rot bolang phelong li tum ni vini phikni tum ni reng solo bang chok si hazoda dim Karbi Anglong tum action ek the pini da la son Karbi tum ana reng so tapusi lang pro mat dim Karbi Anglong atum hala so rat ke mang rat ke lai bija long le mang eviction prap din man deng nampo jongs la deng de blo tum la nilip KSA hin ben tum dak song do anching room la so ke chi song mang tuming tonti kasi adai che nai ad make jang chi tong no itum ke chari Karbi Anglong ke chari ke theke dingli rat ki chokha CM Turiram long hang ke dam tangan ning kan na me Bihari Bengli bhan adim ke pek pon ajoine je pini Karbi antum areng ang ke sonang lo rat ta chini ni tum lambing lu da KSA 2019 na hun li tum bolang pher ne reng ge so hasota pusia dokan ta ke chenga ko ke pang hablo api khuli thu dat ni reng ge so ni li tum la son dak thak bulote rat justice hang jogali e peng vet dora council ke chari tum se RD do la pen la tum ke chok che joine je pina ni Karbi jana reng so lain lo ne li pachini